niyazwa ngogodoyi phansi amasimba abulala umasikande lawo niyazwa abulala umasikande lamasimba ugewa kwangcobo lokalo kwamaphumulo akaze la ngibona uzongenza umsulwenja zakhala manje beka mina ngivume ukuhlukanisa amabhinqa phakathi mabhinqa ningabi namuntu thandani wonke umquli thandani bonke abantu niyazwa niyangathi ngithini nibahlonipha abaquli niyazwa kodwa ningavumeli abantu ababe bebrande upavement bezofuna ukuphatha emabhinqeni bengawazi kanjani umcineka ngathi ngafusak fusak umcineka fusak fusak umcineka fusak fusak umcineka fusak fusak